Laibuma swnamnai. Laibuma swnamnai jora tabuk. Itihas swnamnai jora. Chwng oro tabuk kok sana joraya. Samung khai bai khe chini Tiprasa bagwi mora bura bagwi chini permanent solution bai khe khaiman. Abo se chini samung. O wansukma tini chwngno loge rwui phaikha. Tini puila ang kobongmung narwk phinai. Tai kisu ongkha borok oro tongkho. Chini thansa phaiyakho. Rajniti wansugwi jara party khainairok norok phadi. Oro Tipra Motha o swkang hwnwi kwrwi. Jotono soman, tamni khe chini Tipra Mothani malik chini bubagra. Aboni jara phaiya kono phaimano. Tangwi chwng alada alada phan bagwi tongnai. O phan kwrak khe chini permanent solution khainai bo ma phainai. Tini oro West Jagabasini borok tei abo phaiya nango. Norok jebhabe Tripura khaijagwi tongkha, nuk kha nango, 25 bosor lagatar CPM, CPM ni je tongmung je samung, tini nokno kosto ba buji liya. Tini no nokni oro kokma sakhe kwma ra kokma kwma kokma so. Kalidas, tai Dupsora, tai kwbangma hai jaga tongo, ayang Dosram, Radha Kishanpur, nono East, West, tini nokni block, nono muchai ang tei block samung khaiwi, samung khainai thangma tong. O duto joto khe wngya. Oroni jara jonogon pati tongwi rok. CPM amolo party ni biruddhe ni kok saka, chini khoka. Phiya ba o kokno khnaiwi party ni sathe dui block no khai tongno kok saka khai tongwi. Tini phai khe o tini je tabuk party Poriborton khai chini bono bai kaham hwnwi ma swnai rok. Borok bono mungsa khai kara. 20 bosor age ma khai tong. Chwng proshno khai kha. Ang sanai muchung. 20 bosor age o NC Debbarma bo kwrwi rajniti o. O Rampada Jamatia bo kwrwi 20 bosor age. Tini tabuk phaimani borok 2018 ni simi se. Tini omo hai ojukti kok sajakmarokno chwng jobab ma rwnai. Chini bubagra je tabok dophani bagwi choba khaimani no chwng loge rwnai nangnai. Paithak choba hwnwi chini bubagra samani tak semi final choba chwng village committee o ma khainai. Tak village committee election bwskango phai tongo. Chwng aro thung village ni ward o no o West Jadubasa ni bebak ward o no chwng kwplai wngnani bagwi choba ma khainai. Oro chwng kwplai wngma kha hwnkhe phainai Bidhan Sabha o bo chwng kwplai wngnai. Gonotontro ni o jugo hwnkhe chwng vote rwui kwplai wngwi thansa phunuknani nango. Chini kaisa kaisa yaksi, chwng vote rwlaimani, yaksi bai vote rwlaimani, chwng chini bhagyo swiwi mano. Tabuk chwng chini odhikar kiphilwi nana, odhikar kiphilwi nanani bagwi chwng o bubagrani dolo chini yaksi kongsa kongsa bai vote rwnani nangnai. Baksa baksa kha tabuk, bo chobani khe ang 500 taka mankhe bo rwnai. Je 500 taka rok phainai, bono ang bo rwnai. Jero chwng omo hai khe oro hwnkhe 5 bosor rok mungsa khaijak. Lama kwrwi phano hwnkhe kutuk sapio. Chini lama haya, chini jani kwrwi, nini school haya, abono hwnkhe kutuk sapio. Nwng ang se buchiwi rwnani nango, swba samung khai, swba samung khaiya. Chwng ADC haphango phaimani yagulo tei boni swkango nai. Sub zonal office, chwng sub zonal office o age thang hwnkhe thwlaijak, carrom thwlaijak, nini tamo sini ludo thwlaijak khibo. Samo kwrwi tabuk sub zonal o naiphedi jang kwrwi phani chini je planning khai tongmani samungno borok project ma swnamwi, elaka o ma thangwi, borok borok jaga twi maya wng tong, field visit ma khai, omo hai khe tabuk chwng samung khairwi tongo. Chwng phaimani yagulo 12 ta sub zonal office chwng bifurcate khaina hai. Kwtal khuloknani bagwi siddhanto naha. Tinta zonal office chwng khulokha. Aro bisingo norokni tabuk West, nini West no khabwi Sipaijala chwng swnamkha. Omo hai khe phainai salo chini je samung tang bwtangno charwnani bagwi je je office khainani nang. Tai local leaders, TWF, YTF, Tipra Motha, jottoni bibhinno phaimano phainai takhuk bukhuk okra chakra rokno khani hamjakma chibai yapharwi ang kisisa kok sawano. Kok khe hai si, tini takhuk Bimalni khugo khwnawi ang o kok sanani muchungkha. Ang o kok sana muchungo. Je sakphano kolom twi khiklaiwi power o phaidi. Chaknai twi dungnai hamya hwnkhe, management hamya hwnkhe, team leader hamya hwnkhe, a party phuru hingsa ma khlai. Ang niji bo IPFT khai phaijak, 2015 ni simi 17 jora. Aphuru ang saimanjak, NC Debbarma ni netritwo o kunu din gana ba Tipra ni wngya. Tangwi hwnkhe bini thani kubui kwrwi. Ekto tatal kok saimano bo. Ang kaham khe nukjak. Pahar bondo tongnai, bising bwsang tongnai, abo saimanya. Mwtaino Isor no nukha, nukya khe. Chwng ba poito tamo bai se Isor no poito khai tongnai ba, khai ba? Kintu NC Debbarma no Isor ni seno kotor thangwi borok. Yang bo president bo thiyajak simalwngo poito tang thangnai, a president yakarna muchungjakya. Omo hai luk borok dophano tamo hwnwi khlai bo. Dophano bwthar tongnai bo. Tipraland kok thaisa bo thaya. Mevar Kumar Jamatia kokti khwnakha chwng. Kwbangma IPFT netritwo bugo khwnakha. Je IPFT Tipraland sanai ni president NC Debbarma.